Waiting upon the Lord what he be konsi ingdeng prikep rapho CNI Tara Langso Pastorate Annual Conference kiramtang arkoi di phai crate rock arni Saint Joseph Langsuna thak Sami Langso long me senpen ki pamanpon Bangso Maya long alohia man pen EM Raju Tisol pen korkanthi BJP Mandal Committee Maipu dolo India tumche tongdon Bangso Maya long tirikam rongasar babul ingti pen pherakya theinu namke pachini dona tengke Bangso rong kaboche ningkan troksi kyap soselo bonta EM Raju Tiso nangka humri pukacha theglong ke labang sor ni sike cheng silang lapen nangka humri apod ning arong lobusi ning jepon Lapen bangso porahut rongalong jasemet oso maratum loke chale abar sai kavi lapen kaching thurun thek theda puthak lapen school hemalong kenang sora hormudu an satami EM Raju Tiswa phan pachini dunsi chuning ridun Anparta bangso porahut alang litum kachelat bom Sami langsuna thakpen jenglong atowar kaselam piponapot Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rokhanga phanta kachorolam thi chepaklangpon Pini dak nilitum langsung attack babuling tiarong labang suarong along nili hello kang bralo lapen ladak kedu ha 72 aning kan pen lo penang aning kan dulo nili po kai dam elo non nili kai tu an pin lo setame ladak pinia son thak amai pinia son thak kaching room kaching room ke tu bom lo mon setame itu district council Karbianglong kacari prang ke damtang ACMEM tu nang lilipin lang mon same pining labangso ingdeng plike brapo ke chok annual conference along ilitum 14 nomor korkanthi homosti along nilitum kacetoy dun kacepahai dun itu ma EM sarlo alangli Raju Tusu alangli nilitum long nang kahumri ke wang pot nilitum kado kaweta curu parpik lo Dok moka pen semsing ingti Karbianglong live